Oh wow, gefunden. Ah, Moment, wir müssen da rundum zum Ufer kommen. Okay. Das Mysterium geht weiter. Okay. Hallo, Magierturm. It's locked. You can hear someone inside, though. Oh mein Gott. Das Geräusch. Oh mein Gott. Ich bin gar nicht da gewesen. Das sind ihr euch alle eingebildet. Niemand hat mich gesehen. Was ist das? Interessant. Kann man da irgendwie noch mal eine Brücke machen oder so? Wäre schon noch cool. Also. Oh, was ist das? It looks abandoned. Man kann auch nicht einbrechen oder so. Sehr merkwürdig alles. Sehr merkwürdig. Okay, da haben wir einen Grafikbug, aber ja. Da ist auch nichts mehr. Dann gehen wir halt da über ein bisschen. Wir erkunden jetzt einfach mal ein bisschen die Gegend. Ist ja nicht so schlimm, oder? Im Regen. Weil wir haben ja schon nichts anderes zu tun. Was ist das? Abgesehen davon, dass mein Inventory voll ist. Das sieht aus, als wäre es etwas, was ich könnte essen und wo fein ist. Mal schauen. Inventory. Stirb, Harz. Oh, Spring Onions. Ich weiß noch nicht, wer die da gepflanzt hat, aber sie sind jetzt meins. Hoffentlich nimmt mir das niemand übel. Ich meine, das ist ja... Und es ist ja nicht nur ein Dingsbums-Simulator quasi. It's locked. Ich meine, das ist ja nicht nur ein Bauernhof-Simulator quasi, sondern auch ein bisschen ein Sozialsimulator. Also man tut ja soziale Kontakte knüpfen. Ich glaube, im Endeffekt kann man sogar mit einer anbandeln und das Kind bekommen, wie halt in allen Harvest Moons. Das wird aber noch ein Weile dauern, bis wir das machen. Und ja, also ich meine, wir haben einen Haufen zu tun, sagen wir es mal so. Ich meine schon, einen Haufen Holz. Könntet eigentlich auch mal ins Crafting hineinschauen, fällt mir gerade ein. Können wir noch ein bisschen Holz nehmen da. Weil, wieso nicht? Noch mehr Holz. Ja, eigentlich könnte ich zuerst meine eigene Farm aufräumen, ich weiß. Aber, naja. Who cares? Die, die zuschauen, wahrscheinlich, aber who cares? Okay. Okay, komme ich da... Aha! Mal schauen. Plonk. Plonk. Oh Gott! Kein Durchkommen möglich. Ey, was sind das für Geräusche? Jetzt aber ernsthaft. What a creepy stuff. Ah, wir sind wieder da oben, okay. Das wir können mal einen Teil von... Ey, jetzt! Hebt euch mal in Grenzen, please! Spring Onion? Wir verkaufen einfach mal alles. Der von das kann man vielleicht noch behalten, die kann man einer Frau schenken. Nein, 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 nein. Das möchte ich gerne wieder. Okay. Gut. Dann gehen wir mal rein. Es regnet uns sehr, sehr schön. Können wir mal ein bisschen Fernsehen schauen. Weather Report. Welcome to Coastal 5. Your number one source of weather news and entertainment. And now the weather forecast for tomorrow. It's going to rain all day tomorrow. Great. Fortune teller, okay. Welcome back to Welwick's Oracle. If you seek hidden knowledge of the future, well, you've come to the right place. The spirits feel neutral today. The day is in your hands. Schön. Ich meine, nicht mal irgendwie drei Sachen kann man können auswählen. Ich weiß ja nicht, wenn wir eigentlich schon schlafen. Ich meine, in dem Regen kann man nicht wirklich viel machen und unsere Energie ist auch schon halb unten. Mal schauen, wie viel uns die Onions gebracht hat. Dritter Spring. Oh, nice. Und das Gras auch nicht schlecht. Der dritte. Der vierte. Oh, der vierte! Wisst ihr, was das heißt? Vielleicht sind unsere Dinge auch gewachsen. Oh, sie sind tatsächlich, oder? Wow, ich habe fast gedacht, ich mache sie kaputt. Kann ich die irgendwie aufnehmen oder so? Oh nein, der Regen hat das Ding kaputt gemacht. Nein! Also ich würde sagen, was wir heute machen in dem Tag, ist das hier aufräumen. Wir werden jetzt einfach mal ein bisschen von dem Zeug hier kaputt machen. Ich kann ich so nicht kaputt machen. Hä? Du bist schon ein halber Baum. Okay. Wood, nice. Mehr Wood. Wood. Kann ich dich schon? Ernsthaft? Es hat doch schon am Anfang so scheiß Stümper, die ich nicht kaputt machen kann. Okay. Dann machen wir mal alles, was wir können. Bis jetzt. Was zum. Ich habe immer noch herausgefunden, was das für komische Lurchs sind, die dort davon säckeln. Es gibt so viele Sachen zum Erkunden, oh mein Gott. Der ist einer. Und der ist einer. Nice. Und da noch ein bisschen. Und so und so. Cool. Cool. Es nimmt langsam Gestalt an. Da noch ein bisschen. Wow. You found a geode. The local blacksmith can break it open for you. Who knows what might be hidden inside? Gehen wir zum Blacksmith! Auf zum Blacksmith! Woo! Zuerst einmal würde ich gerne das durch hier probieren. Dankeschön. Und wir brauchen endlich genug 2000 Gold, wenn ihr mich verarschen. Können wir den Rucksack nicht einfach gratis geben oder sowas? Willkommensgeschenk oder so. Wäre doch nicht. Aber nein. Natürlich nicht. Weißt schon nicht heutzutage. Was bist denn du? Der Shane. Ich habe bis jetzt nur Frauen getroffen. Frag mich nicht, warum. What do you want? Leave me alone. Sehr unfreundlich. Junge. Was bist du? Alex. Oh, hey. So you're the new guy, huh? Cool. It's locked, okay. Also Blacksmith haben wir gesagt, hä? Somewhere down here. Wenn ich mich richtig erinnere. Haha! Hallo, Blacksmith. Hello. Process geodes. Just place your geodes on my anvil and I'll give them a whack. The price is 25 per geode. Ach komm. Was haben wir bekommen? Limestone. Was will ich mit einem Limestone? Gunther can tell you more about this if you donate it to the museum. Ah, das will ich mit dem Limestone. Okay, well, why not? Zum Glück ist das Museum gerade um die Ecke. Hallo, Museum. Gunther. Einmal Stein. Punkt. Kann ich? Tatsache. Okay. Ja, jetzt tell me more. Ich hab gemeint, ich kann mal irgendwas sagen über den Scheißdreck. Hab ich was verpasst? Ah, so. Limestone, a very common type of stone. It's not worth very much. Was haben wir da? Chewing stick. Ancient people chewed on these to keep their teeth clean. Ich hab gewusst, es ist ein Zahnstocher. Jetzt haben wir herausgefunden, wenn wir das Zeug können lesen quasi. Da fehlt immer noch das Buch. Und zwar in der ganzen Reihe. Okay. Was haben wir da? Okay, da auch. Wie viele Bücher fehlen dir? Oh mein Gott! Wie viele Bücher fehlen da, please? Too much, würde ich sagen. Gehen wir da raus. Bevor uns auch noch irgendwas abhanden kommt. Oh my God. So. Wir hätten ja theoretisch noch. Ah, oder auch nicht. Introductions. Oh mein Gott, wir haben immer noch irgendwie erst die Hälfte. Ein bisschen mehr als die Hälfte von den Leuten von dem ganzen Stadtdings da getroffen. How? Oh, schau, jetzt erstmal mit ihr reden. Ah, das ist Penny. We're very lucky to have a library in such a small town. Yes, you are. Oh, look, ob du Daffodils magst. Thanks, this looks nice. Ah, ich kann nur einmal pro Tag. Schön. When you're lost in a book, it's easy to forget the realities of your life. Das ist so. Maybe that's why I like reading so much. Sorry I got carried away there. Kein Problem, jetzt kann man nicht mit ihr reden. Okay. Also, ein bisschen anders ist das Spiel schon als Harvest Moon, muss man sagen. Wer bist du? Haley. Okay. I've decided I'm going to organize my clothes today. I have to throw out all of last year's styles to make room for the new ones. Du, wenn du das Geld dazu hast. Ich meine. For me? Thank you! Okay, sie scheint die sehr zu mögen. Das finde ich interessant. Haben wir da noch jemanden, den wir noch nicht getroffen haben? Ich glaube, den haben wir schon getroffen, den Typ. Sam. Ich glaube, den haben wir getroffen, ja. So you're a farmer, huh? Interesting. I've never met a farmer before. Maybe someday you can teach me how to grow vegetables. Ja, sobald ich selber herausgefunden habe, kein Ding. Mache ich sofort. Ah, da unten. Da unten sind wir noch nicht gewesen, im Haus. Wobei, ich weiß nicht, ob man da überhaupt reinkommt, bevor man nicht Kollege ist mit dem Typ. Lea. Ja, weil. Hä? I have gehört eine Türe. Sehr merkwürdig, sehr merkwürdig. Ja, ich weiß, da kommen wir wieder zu unserem Abschnitt von der Welt. Wir sollten irgendwie mal einen besseren Weg machen. Oder überhaupt einen Weg, wenn ich das so anschaue. Oh Gott. Jungs, ernsthaft. Also der Garten, hä? Der Garten. Ein bisschen überwachsen. Ein bisschen. Also morgen, so wie es aussieht, kann man die Pflanze ernten. Was ich sehr cool finde. Ah genau, das haben wir noch füllen. Okay, bumm. Schön. So, jetzt haben wir irgendwie 74 Holz schon. Das können wir mal noch weg tun. Hey. Crafting! Wir können. Oh mein Gott, wir können eine Chest machen! Nice! Ich kann die irgendwo platzieren. Das mache ich mal im Haus innen am besten. Platzieren wir sie. Da so. Oder? Da so. Kann ich irgendwie nicht? Ah, ich muss angehen, okay. Platzieren wir sie da. Nice! Oh je, ich kann endlich Items storen. Oh, das habe ich so lange versucht. Darauf gewartet. Oh, geil. Jetzt kann ich auch endlich all das Zeug, das ich sammle, sammeln. Ich bin so ein Messi in so Spiel. Das ist unglaublich. Dann wir noch ein paar Bäume fällen. Because I can. Darum. Ah, ich kann draufbleiben auf dem Ding. Sehr praktisch. Den Baum fällen wir noch. Der sieht sowieso nicht sehr gesund aus. Seht ihr, wie gelb der ist? Ich frage mich, ob er Kinder kriegt. Nein, doch nicht. Schade eigentlich. Aber ich finde es schon krass, dass er so eine Animation drin hat. Das ist wirklich. Chapeau, hä? Chapeau. Schmetterling, was? Kann ich die einsammeln? Irgendwie nicht so, hä? Was? Schmetterling? Why? Aus einer Tanne? Ich verstehe es nicht. Ehrlich nicht. Wieso kommen Schmetterlinge aus einer Tanne raus? Sehr merkwürdig da. Sehr merkwürdig. So, die Preparations für was wahrscheinlich unser nächstes Feld wird sein, sind bald abgeschlossen. Kommen doch noch mehr Schmetterlinge raus. Nicht sagen. Was ist das? Sieht das wie eine Statue von irgendwas? Unsere Energie ist langsam am Arsch. Was passiert echt? Ja schon. Fühle ich mich exhausted. Ja, tell me mal, was das da ist. Okay, gar nicht. Oh nice. Ja, und jetzt, was soll ich machen? Soll ich schlafen? So früh schon. Dann wir mal dieses Zeug deponieren. Nice. So geil. Ja, noch ein bisschen von dem. Dann schauen wir mal, was wir noch craften, oder? Collection. Interessant. Fisch. Oh Gott, das wird so. Oh mein Gott, das wird hure lang brauchen. Und Achievements und Cooking. Okay. Holy shit. Krass. Okay, Crafting habe ich gesagt, ja. Wood Path. Okay. Gate allows you to pass through fences. Wood fence. Campfire provides a moderate amount of light. Doch, ich glaube noch nicht. Cobblestone Path. Nice. Gravel Path. Also ich glaube, ich nehme mal ein bisschen Stein aus dem Ding, ne? Und ich mache mir mal noch ein paar so Cobblestone Paths. Und dann machen wir irgendwie so ein Path. Wenn ich schon lange will. Kann man das echt? Ja, kann man. Nice. Oh mein Gott, das finde ich so geil. Oh, geil. Jetzt ist die Frage, wie machen wir das am gescheitsten? So. Maybe. Sieht schon mal nicht schlecht aus, finde ich. Ich meine, das da hier ist ja falscher Weg. Theoretisch kann ich echt. Ja, Junge, sorry. Okay. So, was immer das für ein Weg ist, ist sehr merkwürdig. Aber wir könnten übermalen quasi, das ist auch schon mal gut. Tun wir noch ein bisschen mehr craften. Ach komm, machen wir einfach grad alles zu dem. Kann man, das wäre auch noch etwas, wo man könnte einführen in dem Spiel. Also Masse-Crafting. So. That looks nice. Machen wir noch da hinten einen Weg. Ich weiß nicht, wo das der geht, aber schön haben wir's. Und ja, ich würde sagen, langsam wird es Zeit, dass man doch wieder mal geschlafen geht. Yes, ich möchte schlafen. Und während du schlafst, trinke ich nochmal was. Level 1 Foraging. Plus 1 Axe Proficiency. Nice! Trees sometimes drop seeds. Now crafting recipe wild seeds. A new crafting recipe. New crafting recipe field snack. Okay. Das ist hure cool. Ey, das Spiel überrascht mich immer wieder aufs Neue. Hure geil. Und jetzt sind natürlich unsere Pflanzen wieder so richtig voll fertig sind. Nicht? Ernte ich denn das Zeug? Ich glaube nicht so, oder? Und auch nicht so. Nein. Oder merkwürdig. So mache ich es kaputt. Gut zu wissen. Aber es ist doch gestanden 4 Tage, oder nicht? Und das, wir haben am ersten Tag gepflanzt. Naja, vielleicht dauert es noch mal ein bisschen. Okay. To our valued Jojo Mart customers, our team members have removed the landslide caused by our drilling operation near the mountain lake. I'd like to remind you that our drilling operation is entirely legal, pursuant to INIT L6191 Jojo Co. Amendment. Responsible stewardship of the local environment is our top priority. We apologize for any inconvenience this accident may have caused. As always, we value your continued support and patronage. Patronage. Morris, Jojo Customer Satisfaction Representative. Okay. Aber vielleicht sollte ich es gießen mal wieder. Vielleicht liegt es ja an dem. Wer weiß. Ich bin ja. Oh Mann, bin ich dumm. Den ganzen Tag verschwendet, nur weil ich den Scheissdreck nicht gegossen habe. Okay. Güss, güss, güss. Das wird noch eine riesige Aufgabe, wenn wir größere Farben bekommen. So, Moment. Ist nicht irgendwas gestanden von manchmal lassen Bäume Samen fallen, wenn man sie fällt? Das sieht aus wie eine Eichel. Und ich kann die sogar pflanzen. Was? Hure geil. Ich würde sagen, dann pflanzen wir doch mal da so eine Eichel. Da irgendwie auch noch so, oder? Weiß gar nicht. Ich denke mal, wir gießen sie oder so. Muss man das überhaupt? Nein, muss man nicht. Nice. Cool. Cool. I like. Und dann würde ich sagen, das noch weg. Und dann nochmal einen Baum fällen. Ah, ich mag Baumfällen. Man merkt es vielleicht nicht, aber ich mag wirklich Baumfällen. Doch. No, kein Ding. Ah, wir haben doch neue Crafting Recipes bekommen. Mal schauen. Crafting! Field Snack, Acorn, Maple Seed, Pine Cone. Das tönt nach einem sehr trockenen Snack. Wild Horseradish, Daffodil, Leek and Dandelion. Okay, das könnte man machen sogar. Wir können Torches machen, nice. Ich weiß auch nicht, für was wir die brauchen, aber trotzdem nice. Campfire, okay, sonst haben wir nichts. Was haben wir denn da? Skills. Also ich bin jetzt schon Level 1 in Foraging. Fishing und Combat und Farming bin ich einfach noch gar nirgends. Tja. Kommt vor, kommt vor. Kann ich den irgendwo da platzieren oder so? Tatsache. Wie mache ich das wieder weg? Also, okay. Ich bin mir nicht ganz sicher, wie das ist merkwürdig. Ich meine, das kann man nicht platzieren. Das kann ich offensichtlich auch nicht platzieren. Kann ich es wenigstens, so kann ich es weg. Oh, Hitzki. So kann ich es wegmachen, okay. Also ich habe jetzt Torches, wo ich nicht weiß, was damit machen, aber ist auch okay. Ich kann sogar da Blättchen verlegen. Sehr lustig. Oh, das. Vielleicht kann man da Seeds machen. Let's take this one. Wir haben das Leek. Wir haben Dandelion. Können wir mit einem Bus wieder zurück oder so? Ich würde gerne mal nichts in der Hand haben. Dankeschön. The bus to Calico Desert is out of service. Okay. Naja, hätte ja können sein. Hey, wir können über die Straße latschen. Das da hier? Was ist das da? Out of order. Irgendwie ist doch alles out of order. Oder dünkt mich das nochmal so? Was brauchen wir denn noch? Horseradish. Ich glaube, noch eins, was wir brauchen. Ja, dann tue ich das mal wieder versorgen. Ach ja. Einmal versorgen, please. Funk, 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 funk. Weil das brauchen wir ja alles nicht. Momentan. Und es ist jetzt Mittag. Okay. So, jetzt brauchen wir noch einmal Horseradish. Oh, wow. Hey, Katzi. Oh, hey there. Hey. What an eyesore. This is the Pelican Town Community Center. Or what's left of it anyway. It used to be the pride and joy of the town. Always bustling with activity. No, just look at it. It's shameful. These days the young folk would rather sit in front of the TV than engage with the community. Ja, ich bin da auch so einer, leider. But listen to me. I sound like an old fool. Joja Corporation has been hounding me to sell them the land so they can turn it into a warehouse. Pelican Town could use the money, but there's something stopping me from selling it. I guess old-timers like me get attached to relics of the past. Ah well. If anyone else buys a Joja Co membership, I'm just gonna go ahead and sell it. Here, let's go inside. Oh mein Gott, wie ich das innen ausgesehen. Okay. Was ist das? What's this? I guess Winston and Chaz must have been playing in here. This place is even more dilapidated than I remember. Nie gehört das Wort. Oh mein Gott, was bist du? Ein Äpfel. What? Es hat Geister. Okay. What's the matter? Are you ill? Ja, es geht so aus. You saw something. I wouldn't be surprised if this place was full of rats. Grüne Äpfelratte, wo headbangt. You're worrying me, Kuma. Look, I think I'm going to head home. I need some lunch. Und was... Hey, I'll keep this place unlocked from now on. Maybe you can help catch that rat if you have some extra time. Die Stimme geht verdammt auf die Stimmbänder. Strange. I have to come back and explore this building further. Yes, I do. I do. Ah. Okay, ja dann exploren wir mal, würde ich sagen. Was haben wir da? Nicht gescheit. Haufen Bücher und so. Da kommen wir mal nicht rein. Sehr merkwürdiges Zeug. Kann man nicht anzünden, kann man nichts mehr machen. Bulletin Board. Okay. Ein riesiger Tresor. Interessant. Holz, Strüpp, kann ich das Gestrüpp kaputt machen? Irgendwelche Sachen. Schade, schade. Ein alter Heizungsraum, wo komplett kaputt ist. Also falls wir das Ding da sollten reparieren, wäre das eine riesige Aufgabe. Dann ein alter Vorratsraum. Ich hätte gerne mal 9 in der Hand, danke. Ich habe so die Angewohnheit, immer zu klicken mit der Maus. Das ist natürlich schlecht, weil unsere Energie ja direkt. Ich habe etwas gesehen. Was ist das? Ich spreche leider kein Geistisch. Aha.